Nv̀mchv̀ng rìé, radio dvbùshv̀ngkà mànar tálv́m dvzaqshàí pàwálv́m mòngkà tā nø cv̀n vsvng ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íe wa kà dø tiqdvchá nøngmaqí gø tá we cà nì we taqkèní dvgøm ràì we íe. Mvshǿl kà vgō nø cv́ngzà wàngcè kaq kàngé vdu we nø vdè rvcv̄ngshì dang kèní íe wa kà dvdvmlv́m weí. Gvrayí muqlàng rì nvng rvgaq yachv̀ng changdáng ram vrá vl dv́ngte shvngbe nø gvzá shvla dø mv́n bǿà we íe wae. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut nvng 2 tut mv́n bǿà dv́ngte nø gvzà ngø̀r we vnvp we shvla we wawa íe. Wervt Gvray Yehowaí shvmá nò nø dvgǿ ngòe. Gvrayí mv́n bǿà dø ngv̀ng nø døngá mì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 24 ciq kèní 25 ciq dóng taq rø lúnshìe. Gvray laqmù ngø̀r nø vnvp we svng mv́n bǿà we cv́ngzàcè bvløng bvlang vnga vca nìnà angpv̀n vngvtshì pv̀n màngvtshì pv̀n shvngbeí Yehowa Gvray vl we Gvrayí mv́n bǿà rì vtv́ngshaq vnvp we ngø̀rdvgùng svng shvri ngòe. Werì svng dvta nò we íe. Shvgùn bv̀nyú 90 tut 1 ciq kèní 4 ciq taqø Gvray kaq Moshií vjú rú nò we kà v̄le. Vkàngpèá tiq mvril nø tiq mvril shvngbe taq nà nø nøngmaq v́lrà èíe. Shìgùng mvrùrì màpv́n vzv̀ng kaq rvgaq nvng pv̄ngtø̀m svng gø nàí shini mèshèlèò dvgvp darì dvciq lvpat kèní mèpvng dvciq lvpat høqshaq cúnshì pè Gvray nø nà èíe wae. Vsvng kaq nàí vba dvtø̀l svng kèní èmá nò nø vba dvtø̀l svng dètà ngò nø vsvng cèrìé nàtv́ngv́mnøng èa lòe. Kadø íe wani nà ne gv̀mø 1000 nǿng nø vlèá mì we cáni tiqni rvcí yaqdø̀ng tiq rí padø íe. Vrá mvshǿl 7 ciq taq kadø íe wani nà shv̀mná rí nø tní nøngmaq svng dèbé bǿshà. Nà shv̀mná èhøp weí nøngmaq nøt shèmv́ngshàe. 8 ciq taq gø nøngmaq vléshàì mvrà rì nø nà mv́rdv̀ngø nàí dèbǿ mò nø mvyø̀ ní wà bǿshà mvrà rì gø nà mv́rdv̀ng chaqdvp dètanshàe wae. Íe, cv́ngzà wàngcèí vléì we shìwvt mvrà rì rvt vdè lvpat rì svng nv́m tuqtuq wáshàì weí mv́n pè dvmø̀ dvgùng shvyǿm bǿshà. Vsvng í nø Gvray nøt Gvray dvgùng kadv́ngte shvla nìgø bvttut mvrǿnké bǿshà yv́ng gø mvyv̀ng bǿshà. Wervtnø Gvrayí nø gurdv̀ng í we angò shø̀ngmàng nvng vbóng dø vsvng rìí shánøt vsvng kaq chv́ng shvlutlv́m nøt ra nò nø ang vdèò lòngzà pè Yesuí chutchv́nglv́m gvcvt vjøn daqà we íe. Wervt Gvray shóngnø tní vsvng kaq èyv̀ng daqshà. Wervtnø kàngpè Yesu nø Gvray mòngkà í daqì dvbùshv̀ngkà svng kv́m vsvng shvngbe kaq chv́ng lún we nø Gvray jórnònggùn íe wa nø Roma 1 tut 16 ciq 17 ciq vdóng taq shø̀ nòe. Vrá rvgaq pv̄ngtø̀m vsvng shvngbe nø mvràí øp we lv̀ngpv̄ng vl rì wa í rvtnø Yesu Kristu taqkèní wa Gvray nvng vrv́m vrálv́m tvrà vl we dètáìe. Vrá Roma 5 tut kèní 8 tut vdóngø èrøò dvgvm dvráó jejú kadø màbóng we nvng Yuda vsvng nvng wv́ngzà dvcìrì nø kadø Gvray nvng vrv́m vrá lúnshì we tvrà rì gø dètáìe. Wervtnø Kristu rvcv́ngcèrì kadø wáshì nø cúnshì rà we Gvray kaq kadø dvzøm rà we rvgaq tø̀m øpshú wáshì rìí kadø cv́n rà we tvrà rì gø shèngø nìe. Mvdø̀ng nø basha góng lvpat taq Gvray tvrà cv̀nlv́m dang nøt língshì nø kàngpè Yesu Kristu mèpvng cv́nrà dang shèngø nìe. Yadø shvngøt lòng kèní mòngkà taq vtoshì ràìe. Mòngkà svng vto ràe. Mòngkàí shvngøt lòng svng kv́m nø Gvray kaq noqngǿm ràe. Vdè nø mvrà vl vsvng íshà rvt nøt língshì nø Kristu vdóng taq v́l ràe. Yesu Kristu nø ngà chv́ng kàngpè íe wa nø nøt mvcø̀n kèní vcháng ràe, kv́m ràe. Wedangí shanshér pvlàcè nvng tì taq vní baq wa baq shøqshì rà we íe. Yohan 3 tut 3 ciq kèní 6 ciq shagú ngí gà lò we shøqò we nø shagóng íe. Shanshér pvlàcèí shøqò we gà lò we nø pvlàcè góng íe wae. Vkàng Yesu Kristu nø rvgaq tø̀m vsvng chv́ngshú wáshìlv́m rvgaq tø̀m svng dì daqì we nø màpǿ mànvp we nøngmaq cv́ngzà wàngcè kaq Gvray shóngnø tní èchá ngì we íe. Yehowa Gvrayí vsvng kaq chv́ng we nø vdèni rvcv̄ngshì nø dìlv́m tvrà gø íe. Rvcv̄ngshì nàléò kèní nø vdè mvrà rvt vdèí vléshì yv́ng kèní shì we dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Rvcv̄ngshì vduv̄m jò nø shvla kvt kèní nø Gvrayí kàngélv́m yv́ng dí vduv̄m we íe. Wervtnø kagǿ ínìgø shagóng mènàle dvgvp vdè mèshì dvgvp góngsha nvng shanshér pvlàcè màle dvgvm dvciq dvpvt rvtnø nøngmaq nø rvcv̄ngshì ràì we íe. Yalòng nø nøngmaq Gvray mòngkà kèní sháì we Gvrayò zaqshøp íe. Wervtnø Gvray mòngkà taq shvdøng shvngángshìlv́m waí wa nø vrìng we yayv́ng na ròe pamvra.